Karai Kasang gaw anhte hpa baw galaw taw nga ai, hpa baw hpyi taw nga ai ngu ai hta, na a myit masin kraw lawang kata hta hpa baw rawng ai ngu hpe yu ai Karai Kasang re. Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tut nawng pring tsup nga u ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gaw grai hpyi ai. Karai Kasang e jaw rit, jaw rit, jaw rit, grai hpyi ai. Rai timung, anhte hpa baw hpyi taw nga ai ngu hta, anhte a myit masin kraw lawang kata hta hpa baw rawng nga ai ngu ai gaw ahkyak ai. Dai majaw, anhte myit masin kraw lawang kata hta rawng nga ai hte maren, Karai Kasang gaw jaw na re. Mungga hpe hti mayu ai. 20 lang na 7 kungdawn daw kaji 4 hta ning nga tsun ai. Na a myit hta rawng ai hte maren shi jaw nna, nang hpaji daw ai lam nlang hte hpe shabyin ya u ga. Karai Kasang a mungga re, na la ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte a myit masin kaw hpa baw rawng nga ai. Anhte a myit masin kaw rawng ai hte maren hta shi gaw jaw ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta e kamsham ai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni mungga hta yu shaloi, shinggyim masha gaw ahpraw asam hpe yu ai, mu lu ai hkum hkawng shanyan hpraw nsam hpe yu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw myit masin hpe dinghkren nna yu ai. Dai majaw, anhte hpa baw galaw taw nga ai, anhte hpa baw tsun taw nga ai, anhte hpa baw hpyi taw nga ai ngu hta, na a myit masin kraw lawang kaw nang hpa baw bang da ai, hpa baw rawng nga ai. Anhte a myit masin kraw lawang kata kaw rawng ai hte maren, Karai Kasang gaw jaw na re. Dai majaw, mungga hta hpa baw tsun ai ta, Ga Shagawp laika gaw tsun ai gaw, anhte a myit kaw rawng ai gaw anhte hte seng ai re. Dai majaw, anhte a myit kaw, anhte a kata kaw hpa baw rawng ai. Mungga rawng jang, Karai Kasang gaw dai mungga hte hpawn chyeju nlang hpe jaw na re. Nang chyeju hpe tam taw n ra, nang hpa baw tam na ta ngu shaloi, mungga, jet ai mungga hpe na a kraw kaw lu da na ahkyak ai. Dai jet ai mungga hpe anhte lu da ai rai yang, chyeju gaw lawm chyalu re ai. Dai majaw, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte hpe kahtap na jaw na. Nambat langai gaw, na a myit masin kraw lawang kata gaw, nang hpa baw bang tawn ai. Anhte hta hpa baw rawng nga ai. Ndai gaw grai ahkyak ai re. Anhte kaw rawng ai hte maren hta shi gaw rai, jaw na Karai Kasang gaw jaw na re. Bai nna, nang hpaji daw ai lam nlang hte hpe shabyin ya na. Anhte myit sawn sumra, anhte hpaji daw ai lam nlang hte hpe Karai Kasang gaw shabyin ya na re. Dai yang gaw, na a kraw kaw kaja ai lam hpe nang loi mung gun nga ai rai jang, dai mai kaja ai lam hpe hkam la lu na re. Na a asak hkrun lam hta nang myit n chyan shaw nna, nang galaw nat ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam nat galaw nga ai lam re ai nga jang, ndai lam mahkra mung Karai Kasang shabyin ya na re. Dai majaw nang galaw ai lam shut jang, shut ai hte maren, nang hta hkam la lu na, hkam sha ra na. Gaja wa Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte galaw ai nga jang, Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan ai hte maren, dai chyeju hpe anhte lu na re. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, na a kraw kaw hpa baw rawng ai. Dai ni anhte a kraw kaw gaw n hkru n kaja sha rawng ai. Dai majaw, shada mu yang shatan na sha pru wa anhte ga gaw, shada mu yang wora wa na lam tsun, ndau na lam tsun, wora hpe shatan, ndau hpe shatan, ndai ni sha anhte bungli shuk taw nga ai. Dai ni Satan gaw anhte hpe ndai hte anhte ahkying aten ni mahkra hpe kashun la taw hpe myit dum nga. Dai majaw kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha ni rau hkrum ai kata gaw hpa baw nga ra, Karai Kasang hpe shakawn ai nsen, Karai Kasang a mai kaja lam nsen, anhte a kata kaw nan Karai Kasang a mai kaja ai lam rawng taw jang, dai mungga rawng taw jang, nang kaw na hpa baw pru wa na, mungga sha pru wa na re. Mungga sha pru wa na re. Anhte a kraw kaw n hkru n kaja ai lam rawng jang, anhte hpa baw pru wa na, dai sha pru wa na re. Dai majaw na a myit masin kaw rawng ai hte maren Karai Kasang gaw shi jaw na re. Anhte a myit masin kraw lawang hta dai mungga ngu Yesu hpe shara jaw da rai yang, Karai Kasang a shaman ai chyeju gaw tut nawng grin nga na re. Rai timung, dai mungga hpe shara n jaw ai rai jang, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang mung mai kaja ai chyeju hpe jaw na lam n nga ai. Dai re majaw gaw, anhte a prat hkrun lam ni hta e, galoi mung kabu gara ai, ngwipyaw chyeju asak hkrun lam hta, awng dang ai hkrun lam hta, matut hkawm sa lu u ga, nang hte nye a myit masin kraw lawang kata hta e, dai mungga hpe shara jaw ga, mu lu ai hkum hkawng shingyan, tsawm htap ai zawn, anhte a kata kaw mung dai mungga gaw shara la nga u ga. Dai mungga gaw shara la jang, dai mungga rawng nga jang, chyeju nlang hte gaw nang hte ngai gaw e kanan na nga chyalu re, nang hte nye a matu rai sai. Dai majaw shi a mungdan e dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte hpe kahtap na jaw na. Dai majaw nambat langai, na a myit masin kraw lawang ta hta, shi a mungdan e dinghpring ai lam ngu ai Karai Kasang a mungga hpe nang rawng nga ai, nang bang da ai, ndai hpe jahpring da re yang, Karai Kasang gaw na a myit kaw rawng ai hte maren jaw na, n lu na hkum tsang, Karai Kasang gaw rai jaw na, lu mayu ai myit hte rau sha gaw hkum di, rai tim, n lu na ma gaw hkum tsang, dai yawng a daju rai nga mungga na a kraw kaw rawng jang, mungga hte hpawn chyeju gaw lawm chyalu re ai. Dai Madu hta, dai Yesu hta, kasha hta e, ra mara mahkra hpe bang dat sai. Dai mungga ngu Yesu hpe lu jang, anhte a baw rai lu na, lu na. Dai majaw anhte a myit hta e, anhte a sawn ai lam, anhte hpaji daw ai lam mahkra mung Karai Kasang gaw shabyin ya na re. Dai wa nang mai kaja ai hku na hpaji daw ai rai yang, mai kaja ai chyeju hpe hkam la lu na re. Na a myit masin kraw lang kaw na galoi mung manang hpe shada n hkan, n hkru n kaja shada n hkan sha tsun taw jang, dai hte maren sha rai na re. Dai re majaw gaw, anhte a prat hta sadi ga, anhte a prat hta e Karai Kasang a mungga hte sha hpring nga u ga. Dai re majaw gaw, na a myit hta rawng ai hte maren Karai Kasang gaw jaw na re, ngu ai mungga kadun mi hte rau n-gun mi n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman u ga.